Haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai nâlangbe kepaîkeu hezie 10 ze 1 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai dai ra de lei. North East State Assam, Udalguri District, Majbat Town kacheube bam ge nzenai kepaîkeu hezie 30, sum mai tingchua sun nchat kena aigum hige kechîngme mina hangna penâu nai penapeu zei ze bambe hige henampua ne wang ze penai je kanggibe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige henampua ne nzei ze petakpeu wangbe hige kechîngme mina hangna chipau nai chipaî penâu nai napeu je tewchatbe runne mak ze penai ki ze du tew nsia kam ni de lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge state gu government ne mpeumi zaine mpuimi henapoineme penui nâu kû meibe lam ge nggi ze railangbe nîm wang lube chângge pakenabe wang dai rabe hechitkeu hezie 1 gene seu ze state gu government ne state ge mpeumi zaine mpuimi henapoineme penui nâu kû meibe lam ge nggi ze pakenabe tew ze nîm wang dai gu de lei ze kacheu lei. Zai Assam state gu government ne state ge mpeumi zaine mpuimi henapoineme penui nâu kû ze meibe lam ge railangbe tew ze nîm wangbe kena keu ge mina 3000 riame je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam state gu government ne state ge mpeumi zaine mpuimi henapoineme penui nâu kû ze meibe lam ge nggi ze nîm wang dai rabe ze henai kum tingkum kum 2023 kena keu gene hechitkeu lungge kû meime je nîm wang dai ra ku lei ze kacheu de lei. Chaugume penui nâu kû bui mak ze zaine mei bui mak ze kû meime je. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze state ge chaugume mpeumi zai mpuimi henapoineme penui nâu kû meibe lam ge keraibe nîm wangbe ge rangchi chak gai bei ze state ge chaugume ne penui nâu kû zai mei bui mak ze kû mei lei dizai na nîm gu lei ze rangchi chak gai bei ze hekuapeu mak ze kû meibe je namai ge nîm wang kakdaibe ge sau mak ze nîm kam gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam state gu government ne chuna mpeumi zaine mpuimi henapoineme penui nâu kû ze meibe lam ge nggi ze nîm wangbe lam ge ze Muslim ramme penui nâu kû ze mei zime ramme de lei leuse du MLA zaine General Secretary, All India United Democratic Front, AIUDF gube zi Hafiz Rafiqul ne lei ze kahezua de lei ze kacheu de lei. State gu government ne tew ra hangge kamkeu gai lube za tewpui ra kau de lei ze kacheu de lei. Zai Assam state gu government ne child marriage against lam gene nggi ze railangbe nîm wang raibe ge mina 3141me je nîm de lei. Penui ne hingde tewpang beibe ziegene hingde luigum ze penui je kebang ge bang ra hangge kamkeu gai de lei. Zai chunage du Assam state gu government ne ai child marriage against lam gene mpuimi henapoineme je penui nâu hangge lume je nîm wang dai rabe ze penui nâu du nîm ma lei leuse du penui napeu je nîm gu lei. Chaugume ne mpuimi henapoine tingkum 14 gene 18 lungge bam kau ze penui nâu hangge lume je chidaze anui Zeliangrongme du chaugume ai Assam ge lungme ramme penui nâu hangge henapoine mpuimi tingkum 14 gene 18 lungge bam kau ze lu lei dizai na nting ra de lei. Zai Indiaram gu hingde gene du aize mpuimi zaine mpeumi tingkum 18 lung gene kû mei di lei dizai na penui je henapoine nâu teku acheu ze child marriage ku de lei. Zai chirunne mak ze nîm pat lei dizai na tingkum kum na bang ra hangge du hingde ze kai ni kau de lei. Chipau luigum ze chuna Assam government ne hingde aize tei ntiprip tei nibe chai sui ze tingkum sangne ai henapoineme penui nâu kû ze meibe lam ge ze nîm wang bam gu de lei daze chuna anui Zeliangrongme Assam ge bam leine ze mâ nting ze bam ra de lei. Zai Indiaram gu President ne eminent journalist, author and former State Information Commissioner of Assam, Doctor Samudra Gupta kasiap ze Nagaland University ge besuitewbe Leaders Chancellor hangge kelang gai ne lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu President ne Doctor Samudra Gupta kasiap ze Nagaland University gu Chancellor hangge kelang gai nibe chai sui ze Doctor Samudra Gupta kasiap ne Nagaland University ge Chancellor pung rabe ze chunagene chu ze tingkum kum 5 pung gu lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge chuna hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene pie ze kemat ze investigation lu ra hangge Central Bureau of Investigation, CBIme ne case 27 kai gaibe ruage ze 19 za mpuimime je tew kakleube lam gu lei ze kacheu de lei. Zaine pa nsak ramme za hereime ruasu tat tibe ziemmename je nnimbe zaine ziemmename je deichatbe gu lei ze kacheu lei. Zai chuna Manipur ge kakleube kakvuakbe patbe lam ge CBIme ne investigation Lu ze mâ kemat ra hang officer mina hang 53 ze lang gai de lei. Zai chipau mina hang 53 officer ruage ze mpuimi mina hang 29me lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube kakevokbe Naransinha keloa ge kahechibe tettibe kepaîkeu hezie 29 dam mai ge pedaibe gene mina hangchumme chai di zaine mina hangsename kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hangchumme chai dibe ruage ze mina hangkat za Kukime lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Korentak area Churachandpur District ge Manipur State Policeme ramme ne keloa ge kanggibe gene gimi ne kapchat ni lei ze kacheu lei. Zai United States of America, USme ne Ukrainianme hang Russiame je hereitew ze nggi ra hang, hereime ro zaine gimi pechî kechâm châmbe US dollar rangkâng gene 250 million dollar mi hereime ro ze lang gai dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai US kedei gu State Department ne sa ze chuna Russiame je hereitew ze nggi ra hang, hereime ro Ukrainianme hang penui ne lang gai dai rabe ze pe peirei lim robe ramme kamsia rabe AIM-9M missile air defense, high mobility artillery rocket system, munition, 155 mm, 105 mm artillery ammunition zaine gimi kecheibe ramme gu pechî million 3 riâ lang gai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge kedei sut gu ze hereitew gube ze pekeu tingkeu 18 chang de lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew gube gene ziemmename du ge kie ze chai kam de lei zaine countries du tew nsia kam de lei. Zai Russiame ne Ukrainianme hereitew chube gene chu ze chuna riâ kechangbe ge USme ne Ukrainianme hang Russiame je hereitew ze nggi ra hangge kecharangkâng hereime ro lu ra ketew kesak reheu kechâm châmbe lu ra hangge nga chang dibe ze USme gu rangkâng gene billion 43 dollar mi nga chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage chamchei ze Pentagon lam gene Ukrainianme hangge Russiame je hereitew ra hangge kecharangkâng nga chang dibe ze du 6.2 billion dollar mi nga chang de lei ze du kacheu lei. Zai chuna Indiaram Himachal Pradesh State ge mimikcheu gi ze pungkanrabe herarit ice flu gene nra ze bamme mina 38000me lamui lei ze kacheu de lei. Zai officialme ne nzenai sum mai ge sa ze Himachal Pradesh State ge tettibe kepaîkeu hezie 28 mai hezie 1 lung gene du mimikcheu gi ze pungkanrabe herarit ice flu ze mina 1701 dage nîmpat lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Russiame ne hereitew gube pekeu tingkeu 18 chang Ukrainianme ne Russian kedei Pskov City kacheube bam ge herei neilimbung zaine neilimbe ramme kai kanduibe bam ge penui gu limrobe drone ne kanggibe gene Russian kedeime gu mâ keritbe kedibe pungbe transport plane neilimbe kedibe medai ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainianme ne Russian kedei ge gu ze Pskov City neilimbe tesau bam ge penui gu limrobe drone ramme ne nggi ze Russiame gu neilimbe kedibe medai tew nsia nibe ziegene Russiame Ukrainianme je penui lumpum de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu nâlangbe hezie 31 tingkum 2023 ba mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.